Tij na, nyob zoo rau cov kwv tij na. Hnub no kuv rov qab tuaj ntuas tus Siv Yis na. Siv Yis, Siv Yis, kuv xav tias ntshe koj twb tsum yuav los ua neeg zoo no. Hu yog, ntuj ntuj, ua cas yuav ua puas peb lub npe Hmoob tag npaum li koj? Koj paub tias ntiaj teb tu tu twb tias nej cov Hmoob ua cas yuav vwm tag npaum li koj na no na. Es yuav mus ua saub os. Mus ua saub na, ua neeb ua saub koj mas, hu, kuv tias cov ua neeb tias yog tias ua neeb ces tseem khwv zog thiab tiam sis mas ua saub li koj ces no, vwt vwt vwt, siv tsis nyog na, siv tsis nyog na. Tshuav 10 hnub xwb os, yog tias tsis pom lub teb chaws los ces tshuav 10 hnub xwb os, 11 hnub xwb na. Kuv xauj seb yog hais tias 11 hnub ntxiv no ces yog tias lub ntiaj teb no tsis kawg, tsis pom koj lub teb chaws no ces ceev faj na, mas ntaus mas ncaws ntag na. Koj yuav pe thov los yuav ncaws ntaus, pe ib pes ncaws ib ncaws taw ib yam li tus ntsej muag, ntsej muag qias neeg es lub taub hau do no na, es ua li no na, es do no tshab plhawv phab nraud na. Lub ntsej muag do do li no na, tus ntawd Xaiv Kuam na, Xaiv Kuam na, ua niag Xaiv Kuam dev ntawd na. Ntsib tau nej cov dev no ces rhuav siab tiag. Nej ua teb chaws ces nej kuj tsum kiag, nej tsis txhob ua YouTube lawm mas. Tsis txhob tso tso nej cov clip video tuaj tawm saum YouTube ces nej ua nej xwb, ua ntsiag twb to xwb ces nej mus thaum twg nej mus nej, yeej tsis muaj leej twg hais nej li na. Paub lawm los? Yog tias nej tus nej yog tseeb tseeb tiag, tseeb tseeb Siv Yis tiag ces nej tsis ua YouTube tawm tuaj rau neeg ntiaj teb pom na, lawv pom ces lawv chij lawv thuam nej na, ib yam li kuv na, kuv pom kuv twb thuam nej na. Kuv thuam nej, kuv saib tsis taus nej ntag, hais ncaj nraim na. Vim tias nej ua tsis yog ib qho dab tsi li, tsis raug kev raug cai na, paub los? Tsis raug kev raug cai ib qho qhov twg tuaj li na. Yog tias nej yog cov tseeb tseeb ces nej kuj ua ntsiag twb to, coj nej cov kwv tij mus xwb. Peb cov vaj no, peb cov vaj no vaj tsis mus nej lub teb chaws os Siv Yis, Xaiv Kaub. Koj nkag siab lawm los? Hnub no koj nyiam khab tias yuav muab nyiaj tuaj tua tus niag me nyuam, tus me nyuam ntswg ntsuab nyob tim Nplog na. Ntawd na, tus me nyuam ntswg ntsuab nyob tim Nplog teb na. Los, koj twb heev tag npaum koj cas tsis khu kiag koj cov zaj cov xov tuaj mas tseem tias yuav muab nyiaj ntiag. Koj tus koj pluag pluag cas muaj nyiaj na. Nyiaj noj twb yuav tshuab los tsis muaj na, yuav cas muaj nyiaj ntiav neeg tuaj na. Yog tias tsis tau no thov pe kuv mas kuv kuj muab ntsis nyiaj rau koj tua thiab. Sim na, koj ces tag ntawd los raws lawv tias hết giấy no, hết giấy, tag ntawd tiag tiag li na. Siv Yis, Xaiv Kaub, Xaiv Kaub, ua li cas lub ntiaj teb no yuav muaj tej tug neeg xiam hlwb zoo li koj? Tsis ntev no ces koj cov nyiaj xiam hlwb ces yuav raug txiav xwb xwb li na, koj puas paub? Kuv hais, kuv yuav hais na, hais lawv tuaj cab koj mus tso tom lub tsev vwm ho. Muab koj cab tso ntawm lub tsev xiam ub qab ntag hos. Ob peb hnub tsis tau haus tshuaj tsis tas nyiaj yuav tshuaj haus na yog. Npwm Muaj Ceem mas kuv hais cov kwv tij nyob tim Meskas koj ib hais ntawm lawv cov tsev vwm na, lawv tsev coj cov neeg xiam ub qab os, lawv tuaj coj koj mus ntag hos. Coj koj nyob tsev xiam ub qab ces tshuav koj poj niam tub se tom tsev ces lawv niaj hnub niaj hmo tuaj muab tag tag li no xwb ces khib koj siab tiag lawm Siv Yis na. Koj ces tsis ntev koj tau nyob tom cov tsev xiam ub qab ntag. Cas yuav zoo luag luaj zoo siab thiab yog. Yog xav tias hlub nej kawg no mas, vim tias nej muaj tej tug mob phem ko, tiag tiag ces yeej hlub nej kawg tiam sis mas, yog vwm tau ntau xyoo tag npaum no tsis txawj zoo ces tej zaum yuav muab nej, tej zaum yuav coj nej mus nyob tom tsev xiam ub qab xwb xwb na. Yog tias ntau xyoo haus tshuaj ntau xyoo tsis zoo, tos koj tus mob tsis txawj zoo los tej zaum ntshe tsis muaj nyiaj yuav tshuaj noj tiag. Kuj thov peb, peb kuj muab nyiaj ib tug pab me ntsis tuaj khaws rau koj yuav tshuaj xiam ub qab tau noj hos. Tiag, thov txog peb ces peb kuj tsis muaj ntau xa phav puav tuaj khaws rau koj yuav tshuaj noj hos. Ub, tsis phav nyiaj, phav dollar tuaj khaws rau koj yuav, thaum yog tias ntuj kawg xub zeb teb kawg xub ntoo lawm nyiaj txiag tsis muaj lawm los thov peb cov ua kwv no ib tug pab me ntsis rau koj yuav tshuaj rau koj noj. Tos koj vwm tau ntau xyoo no tsis zoo los tej zaum tsis muaj tshuaj noj koj thiaj tsis zoo. Saib yog tias hnyav heev no ces kuv mam hu xov tooj rau cov phooj ywg, kuv cov phooj ywg nyob rau Amelikas na, lawv hu cov tsev, hu tom lawv cov nyob tom cov tsev xiam ub qab na, lawv tuaj coj koj mus nyob tom tsev xiam ub qab na yog. Xa koj nyob tod na, koj nyob tod ces lawv yeej muaj cov chais hub txwv tej no. Lawv chais koj cov hub txwv ne, txiav koj tej plaub lub thooj peb cov no, pom peb tej taub hau no, txiav tau no na, neeg tsim txiaj na, tej ntsej muag no yuav du lug na, plaub na, chais txiav zoo zoo xauj xwb na. Tsis tso tej tug cuaj kaus ntxhov phoov cuag niag poj ntxoog cuag txiv ntxaug dab li ko. Tus niag Ntsuab Npiv na, los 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 tau twb tsis muaj txoj plaub lawm na. Tseem tawm tuaj lug les huab cheej ntawm koj ib. Hnub no mas siv mas huab cheej na, tsis tau tshuaj noj mas siv tib huab cheej koj tseem tuaj. Tau koj huab cheej ntag hos, koj hais ces koj cia li ua li no, ua no cuag qau dab peg ntag hos. Ntsuab Npiv hos. Hnub koj tuaj pom nej tuaj piav pem mas. Ntuj, xab maim no lub ntiaj teb no tej zaum ntshai yog yuav kawg tiag tiag no os, thiaj muaj tej tug neeg uas hlwb tsis zoo los lub hlwb tsis meej pem thiaj tawm los. Kuv los swb thiab tiag, hais tsis tau nej ces tsis pom qab hais thiab. Cov tsev xiam ub qhab yuav nej no ces muab nej xa mus nyob cov tsev vwm xwb na. Mus nyob tsev vwm no ces kuj haib thiab mas, lawv yeej yug mov rau nej noj ua txij maj, ib hnub noj ob pluag peb pluag na, ib hnub noj peb pluag, nej tsis tshaib li os, nyob hauv ces tau zoo tshaj na. Nyob koj yoo yoo zaub yoo yoo mov, kuv pom nej, Noj nej pluag mov mas ntuj. Kuv twb tsis nqhis txog nej pluag mov ntawd li. Tub pluag es ua rau niam thiab txiv nyob saum ntuj noj na. Os, yog hu lawv los noj noj tej pluag mov zoo li xwb, yuav cas noj na. Luag tej yuav hu niam thiab txiv na, twb tsis hais saum ntuj na. Coj nyob kiag nrog yus ib txwm nyob, hu tuaj noj no txaus phav dollar na, ua nkaj siab. Os, yog nej pluag ntawd tes pes tsawg caum, puas nto 50? Zoo luag tiag. Hnub no koj tus ntxhais qhov ntuj puv hli lauj? Puv hli ces nej laib aim lawm mas yom? Nej peb tug sib koom tes tuaj puas yog? Nej noj npoj xwb puas yog? Ua npoj xwb puas yog? Os, yog puv hli mas nej mas rau siab ntso tug tas tug thiab tug tas tug dua. Yim ua yim muaj kua ntag no na. Nkag siab los? Tus ntxawm qhov ntuj ntawd na, ua rau peb yuav tuaj dab ros tiag tiag ho ntxawm qhov ntuj. Ntev heev koj tsis tshwm ntsej muag hnub no mas tsis thov kiag koj mas koj los ntag. Koj ntxawm qhov ntuj thov koj, koj los mas ntshai koj yuav, ob hnub koj puv hli ne. Siv Yis aim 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 ntxawm qhov ntuj. Swb nej thiab. Tiv tsis tswm nej tiag tiag ho. Zoo luag tiag nej yog nej na. Muaj ceem tiag os. Tsum na. Hais mas hais li os. Tes mas nej txhob vwm vwm lawm. Es koj tsis tsum thiab los mas. Tej kuv tias yog tias nej yuav ua tej chaw nej txhob muab qhib rau YouTube mas rau neeg ntiaj teb pom mas. Peb tsis xav xauj los nws tawm rau hauv na, nws tawm rau ces peb pom lawm ces yuav tsis raug peb lub pob ntseg li na. Tsis raug pob ntseg ces hmoov taws cem koj xwb ntag. Ces tus khe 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 ib thiab tus thaum no ces tus ntxawm qhov ntuj tawm los ces tus ntxawm qhov ntuj thiab tus niag pog tsis, tus pog tsw tsw ntshiab tawm los hais, tes hais nws hais niag qau dab tsi. Xyov yog hais tias hais tab hnov nplaum nplaum cuag nkaus li kws npuav rab qau nplij nplaj nplaj xwb. Nej cov nej ntshai tuaj ntawm nej, nej ua nam paub xwb pob yog, ua sex xwb pob yog. Tuaj sib txiag sib aim, thuam koob thaij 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 li no na, nej ua nam paub xwb na yog, aim paum sib thaij yog. Thov tuaj tsheej pab tsheej pawg, muaj ceem tiag lauj. Hais no, hais ntau ces poob kuv tej qaub ncaug li na. Nyob zoo nej, lwm zaus ces tsum na, tsis txhob tawm ntsej muag tuaj ntxiv ib zaug lawm os. Yog tias yuav ua no ces kaw qhov rooj ua twj ywm hauv tsev xwb, tsis txhob ua tawm tuaj. Tawm tuaj peb pom peb npau taws na, nyob koj kuj lawg zis koj ntag. Tsis muaj sab tshiab.